Алрос компания экологической кине Голорганаммыт колодец казак тени литературной гоюлур джуйнюр конкурс түбүгүн таарда. Бастан утаса хасренере Голорганаммыт күрекке аяк күнүнен дойдор аз мондугуттан саяпкалар кийбиттер. Конкурска алталартан 15 тергер дериси астах осколу вернечилере кытынылар. Кыйылага интернетнен эколастан түбүгүнен баардылар. Итини теңе колодец казак хомурунникка 5-10 бастын үлекибде. Бастаабыттарга санала бир истерин, кинигени, грамоталары, онна дипломлары почтанан ыдыктара.